Maikomi ta pasakka penaanta sia kaleta. Ta paranduk tu diona kamenomban, pa'pakatana lan bongi totemo. Iake mane tassu' angin di pudukna disanga to makula'. Iake mangka didio na dipamamma' do ranjang, disanga to mamma', to mamma'. Iake sementara dipalumpunni tu mai mintu' apanna, dipatama patti, dibalun dan seterusnya, disanga to memboko'. Mintu' tengkaku Puang undanta. Bendankomi tu kibunno'na tama te malipu dibare. Ungkombong kada misa', ungkutu bisara misa' buanna lako kasalle barinni kalando kaodi matangnga siloro, tarung laenna tondok lepongan ambulan, lolo sumanikna tana matari allo tama te. Martin Sampe dari keluarga mengucapkan selamat datang kepada ibu bapak semua, sidang penghiburan yang dikasihi Tuhan. Terima kasih mewakili keluarga, Bapak Ibu berikan kepada keluarga selama tiga malam berturut-turut. Dan pada malam hari, malam yang keempat, atas kembalinya ke pangkuan Bapa di sorga, dengan hormat kami sebutkan namanya, Bapak almarhum Martin Sampe. Saat ini sekali lagi mewakili keluarga besar yang berduka dan juga dari segenap pendeta Majelis Jemaat Immanuel mengucapkan penghargaan dan terima kasih yang setulus-tulusnya kepada kita sekalian yang dengan penuh kasih selalu hadir dalam ibadah penghiburan. Kiranya kehadiran dari Bapak Ibu sekalian selalu menopang dan menghiburkan keluarga di tempat ini. Baiklah Bapak Ibu, sidang penghiburan yang dikasihi Tuhan, rangkaian acara kita pada malam hari ini yaitu pembukaan, kemudian yang kedua ibadah, yang ketiga ungkapan. Sampaikan sebelumnya bahwa dalam ungkapan bela sungkawa sebentar ada dua kelompok arisan dan dua kerukunan, tapi akan diwakili untuk Ikatan Keluarga Lolai dan Himpunan Kerukunan Keluarga Sulu Sibidang akan disampaikan oleh Bapak Rusman Malaha, dan mewakili Kerukunan Keluarga Kapala Pitu dan Sang Tikalan akan disampaikan oleh Bapak Insinyur Yunus Sonda. Jadi kami sampaikan lebih awal supaya kedua kerukunan ini mempersiapkan diri sebentar setelah selesai ibadah, dan juga dari yang mewakili kastor untuk menyampaikan ungkapan bela sungkawa kepada keluarga yang berduka. Dan pada malam hari ini dalam ibadah kita, ibadah penghiburan kasih dalam Tuhan Yesus Kristus, mari siapkan hati dan pikiran kita untuk masuk dalam ibadah penghiburan pada malam hari ini. Dan kepada Bapak Maikomi ta pasakka penaanta sia kaleta. Ta paranduk tu diona kamenomban, pa'pakatana lan bongi totemo. Untingayo te kara-kara naeloran Puang lan tangnga-tangngana keluarga Ibu Debora sia rapu tallangna. Maikomi anta umpenombai Puang sia tontong umpudi umpakala'bi sanganna, belanna iamo oto'na kamarampasan sia pa'pakatana tungga'. Maikomi tabendan sola nasang, tatonno'i te kamenomban, kumua iate kamenomban pa'pakatana lan bongi totemo dipana'ta lan sanganna Puang Matua, tu disa'bu Ambe', tu mangka ungkombong langi' sola lino sia mintu' sanda maelona, tu mendadi tolino lan Yesu iamo Juru Salama'ta sia Tapopuang, nalan panganta'na Penaa Masallo'. Narampoimorokomi kamaturu-turuan sia kamarampasan dio mai Puang Matua, umpotete Yesu Kristus. Amin. Tapudi Puang lan mai penanian Ma'apai Penaangku. Rasul Paulus lako kombongan di Korintus, sura' ma'penduan angka 5, sia lako angka 5, pasala' 5 angka 2 sia lako angka 4. Iamoto anta sumarro inde te kumua mamali'ki' la umpeparrangi, umperampangi tu banua lu dao tama suruga. Iake merampangki' tae' tadika'bu'tui pa'kale-kale. Belanna iake landiki' te tenda iate sumarroki', apa magasa pamanta, belanna tang taporai dipopa'kale-kale, sangadinna la ditamangkaleriki', kumua anna kapu'i katuoan tu la matena. Na iatu umpassakka'ki' tama tu iannato, iamotu Puang Matua tu mangka duka umpa'ba'gian penaa lako kaleta, butung pa'petamben. Amin. Sampaikanlah kepada Tuhanmu gundah dan gelisahkan hatimu. Sampaikanlah kepada muliamu. Sampaikanlah pada Tuhanmu. Dia teman yang setia. Tiada yang sebanding dengannya. Sampaikan padanya, janganlah kau gentar. Tuhanlah penopang hidupmu. Janganlah ragu, Tuhan besertamu. katamu segala keluh kesahmu. Tuhanlah juru selamatmu, Dia penolongmu, Dia perlindunganmu, walau berat beban dalam hidupmu. Dia bangkitkan dirimu, Tuhan menyelamatkanmu. Janganlah ragu pada Tuhan, Dia bangkitkan hidupmu setiap langkahmu, langkahmu. Sampaikanlah dan janganlah engkau ragu pada Yesus. Serahkan seluruh kehidupanmu, Bapamu mengangkat beban dan keluh kesahmu, Ia menghapus air mata, air mata penyesalanmu. Sampaikanlah pada Tuhanmu, Dia teman yang setia. Tiada yang sebanding dengannya. Sampaikan padanya, janganlah kau gentar. Tuhanlah saya tidak ikut latihan tadi, saya ambil bagian sendiri. Ya. Pertama-tama saya mengucapkan selamat bertemu. Ada peristiwa seperti ini, barangkali ada di antara kita yang selalu mencari-cari saya, supaya dapat bertemu pada saat ini. Saya punya kerinduan untuk selalu mau bertemu dengan orang-orang yang saya kasihi, orang yang saya sayangi selama ini, selama membina kehidupan di Sulawesi yang tidak mendukung, sehingga saya kadang ketika melihat WA, ada lagi keluarga Kendari meninggal, ada lagi yang dipanggil Tuhan dan sebagainya. Nah, kebetulan saudara kekasih saya, dengan hormat saya sebut namanya, Martin Sampe, yang telah meninggalkan kita semua. Inilah sahabat saya yang sejak tahun 70-an kami adalah suatu pekerja keras, ya, untuk bekerja, dan saat ini kita menghadiri penghiburan. Lagu yang saya bawakan ini memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku. Kelaparan ka, ketelanjangan ka, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau sejati. Dalam bahaya Kau menggendong hawatku. Tuhan Yesus, Engkau sungguh baik bagi kami. Ketika Tuhan bertindak di dalam hidup kami, mengambil saudara kekasih kami, almarhum Martin Sampe, dari tengah-tengah kami, Tuhan memampukan kami menerima kenyataan yang Tuhan buat kepada kami, sehingga semua rumpun keluarga yang ada di mana-mana sempat hadir bersama dengan kami. Tuhan sungguh baik bagi kami semua, selalu menghibur ketika kami mengalami duka yang mendalam. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, tak satu pun, tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Di dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau Yesus sahabatku. Ta penanian Tileakmo tu Malillin di ayat yang ke pa'sallo'na Puang la tabasa sia la tanannung tu kadanna Puang. Limammimo, o Puang, tu ungkombongkan sia umpatepukan. Iamoto benkan kapaissanan angki issanni umpelada'i tu mai pepasanmi. Anna iatu kamasokananmi kipomatanga sola nasang, ondongpi lako te mai siulu'ki tu nalambi'i kamasussan, belanna kamateanna te ambe' pada kimasei. Patuokan sitinaya kamasokananmi angki toe manda'i tu kada ombo' dio pudukmi. Ma'kadamokomi, o Puang, sakka' sadiamo penaangki sia tangnga'ki lan sanganna Puang Yesu. Amin. Iatu kadanna Puang la tabasa sia Kareba Kaparannuan tu naoki Lukas pada pasal 23 angka 39 sia lako 43. Lukas pasal 23 ayat 39 sampai ayat 43. Nakua tu kadanna Puang susite. Iatu to kadake ditoke' den misa' untelle-telle nakua, "Tang Kristuskomi raka? Lessuran kalenakomi kalemi, milessuran dukakan." Apa mebali tu misa' sia nata'tan nakua, "Tae' baraka iko mumatako' lako Puang Matua, anna pada muperasaimo tu kamaparrisan? Ia kita tu kitanna sipatuki' belanna natumangki' penggauranta anta dipakario-rio. Apa iate tau iate moi misa' duka tu penggauranna tae' sala." Nakuami lako Yesu, "O Puang, kilalai na dikka' ke tamakomi parentami." Nakuami Yesu lako, nakua, "Kadangku mati', manassa ia bangsiamo te allo." Padamo tu kadanna Puang Matua, dipangke tu Puang lan moi anna magasa te katuoan, apa pangrianna Puang, pa'kamaseanna Puang, pa'pasakkena sia pa'panganta'na Puang, tang tibendon len tontong sae lakona. Iamoto na tontong batta ma'kada, moi nalollo tu kuli'ku lan pa'kaleangku, apa tontong na la sitiro lindu Puangku. Iatu kasiumpuranna pa'kamaseanna Puang nakatontongi Daud kumua, moi nalitak ri te tolino, moi nadikombong rara, dalam Mazmur 51, pa'pudian 51. Apa Puang ummakotai kamala'biran sia kadipangkeran lako tolino. Iamoto nakua Daud, "Mipamationgan ri sidi' a'ganna anna Kapenomban. Mabiong ri sidi' na Puang, nakua solaki jomai, nakua solaki to bugi, sisala cedde' ri sola Puang. Sisala cedde' ri batu bangga na batu bangga." Ini kata'dean bulawan, male ussapui mintu' ruangan, anna appa'i tu bulawanna, naponno kaparannuan tu penaanna. Susimo penaanna Puang lako kita. Apa mendadi pa'nannung kumua, la mate tongan siamiki raka lan kasumpuran, lan kasipulungan sola Puang Matua? La mate siaki raka lan kamateanna Kristus? Ia pale ke siumpu'i siulu' sola nasang, ia pale ke siumpu'i tu mamasena Puang, nakua Ayub. Sia namakotai kamala'biran sola kadipangkeran tu tolino, nakua Daud. Matumbai namarussa' pa te katuoan? Matumbai nabuda pa tu kara-kara mebandai? Matumbai nabuda pa tu kamaparrisan lan te lino? Apa napebali Rasul Paulus lan 2 Korintus pasal 5 angka 2 sia lako angka 4, belanna iake lanki' te tenda iate, selama kita masih ada, jangan pernah berharap bahwa akan ada hidup tanpa penderitaan. Kita tidak pernah berdoa supaya kehidupan kita lepas, supaya kehidupan kita tanpa penderitaan dan tanpa pergumulan, karena itu justru akan menjadi beban yang tidak akan pernah berhenti. Den tallu kemungkinan siulu' sola nasang, den petunjuk menjadi pilihan lako kita. Bunga'na, no kana aku la masussa lan tananan dapo', iapi kumurai, iapi kumasannang, iapi kupa'yak, ke sadia nasangi tu mintu' apa kuparalluinna. Oke, silakan. Silakan bangun prinsip seperti itu. Apa pengkilalai kumua justru prinsip seperti inilah yang semakin umpamambelaki' dio mai kamasannangan penaa. Semakin kibalinta apa tiro-tiro. Semuanya, semuanya jadi serba salah. Mane dipakadai apa? Ma'penduanna, den duka ia tau untiro kamaparrisan susi buntu tang tiberu. Napopendadi kamaparrisan susi misa' apa tae'mo na bisa la lessu' lan mai kalena, lan mai katuoanna. Terlanjur maparri' te katuoan, inang la sae lakona la maparri'. Itu prinsip kedua. Penderitaan kemudian dianggap sebagai takdir. Terlanjur maparri', maparri' tarrubang. Bapak Ibu Saudara-saudara, catatan untuk kita. Semakin kita meratap, semakin kita mencap diri sendiri sebagai yang paling malang di dunia ini, semakin titutu' lalan lako kameloan sia kamauparan. Coba bang. Ma'pentallunna. Den duka ia tau natiro tu kamaparrisan susi misa' batu pesudi. Batu pesudi itu batu loncatan. Natiro tu kamasussan, natiro te katuoan susi misa' kalingkan la umpatu apa napomelo, na ia tonna mangka tu to Israel ullambanni tasik Teberau. Mesak. Oh, tenomo tai Mesak. Mesak sola tallui solana, Sadrak na Abednego, batta bendan lan kapatonganan, walaupun tertekan, walaupun dalam ancaman, apa tontong lan kadanna Puang kumua, nang la kurondongko, nang la kunasamboiko kuasangku ke tamako lan api. Daud justru mentama banuanna Puang. Ia tonna matemo anakna. Ia tonna masakipa, ia tonna den pasunga'na, ma'puasa sia massambayang, saba' nakua, denopa naperangi Puang. Penderitaan bagian hidup untuk memberi kelegaan yang sesungguhnya untuk menemukan sukacita. Tujuan Allah menanamkan iman dalam hidup kita bukan untuk sukses. Dan Allah tidak punya malaikat pencabut nyawa. Allah adalah pengampun, Dia adalah pemberi kebahagiaan dan damai sejahtera-Nya tidak berkesudahan. Dan kekuatannya sebenarnya, kekuatan dari sukacita dalam hidup ini ada pada tanggapan kita, mindara tu Puang. Sia minda aku di olona Puang. Ada dua reaksi yang berbeda, Bapak Ibu Saudara-saudara. Ada dua reaksi yang berbeda dari dua orang yang disalibkan bersama Yesus, mengantar kita untuk memaknai kehidupan adalah jahat. Dan di ujung tanduk kehidupan keduanya, mereka masing-masing memaknai dengan cara yang berbeda bagaimana kehidupan ini. Orang pertama menyatakan sikap bahwa hidupnya adalah miliknya. Oleh karena itu, Bapak Ibu Saudara-saudara, karena hidup ini adalah miliknya, maka penghukuman tidak mengubahnya sedikit pun, bahkan di akhir hidup ia malah makin menunjukkan sikap berontak. Semakin, apa namanya itu? Semakin kita menanggapi negatif penderitaan. Prinsipnya begini, baik prinsipnya susi kapang te. Sudah terlanjur mi luka, hancur-hancuran mi saja sekalian. Ia juga mungkin mendengar Yesus, ia juga mungkin mendengar tentang Yesus, tapi sepertinya ia tidak peduli soal keselamatan dan baru peduli di titik-titik akhir hidupnya. Dan baginya, bagi orang pertama, bagi penjahat yang pertama ini, tidak mungkin lagi bisa bebas dan dalam keputusasaannya, ia ke Kristus komi, lussuran komi kalemi, ammi lessuran dukakan. Perhatikan Bapak Ibu Saudara-saudara, ini sikap yang betul-betul hancur. La mate mandan ora? Satu orang mate do kayu salib, do kayu pea'ta'. La mate mandan ora, tapi sempat pabelle. La mate mandan ora, tapi sempat mapatelle-telle. Kristus komi raka? Puang komi raka pale? Ia ke Puang komi, lessuran komi kalemi, ammi lessuran dukakan. Den pissan tau massambayang susite. Ia ke tae' mi ben kapatoloan te Prabowo Puang, bai tae' mo kapang tau lan penang bai komi. Itu pernah diucapkan. Dan itu doa. Sadar bahwa bayang-bayang kematian itu semakin dekat, tetapi rohnya tetap angkuh dan tidak tahu diri. Peribahasa yang cocok dengan orang seperti ini, sekalipun engkau menumbuk orang bodoh dalam lesung sampai hancur, kebodohannya tidak akan pergi. Nakua solaki domai lolai, moi munisak-nisak ulunna to baga lan issong, apa tontong ia kabaganna. Moi dinisak-nisak, moi dihancur-hancuran, tapi nang la baga ia, nang tontong la baga, tae' nang pa'de tu kabaganna. Bapak Ibu Saudara-saudara, menanggapi penderitaan dengan cara fasik dan malahan cenderung mempersalahkan Allah, maka penderitaan justru akan membuat kita terpuruk dalam kesalahan yang terus bertambah. Ini model penghujatan yang paling tercela. Penghujatnya begini, penghujatnya susite. Ia ke Puang komi, mengkalao komi domai sali', rampanan dukakan, lessuran dukakan ni. Ia ke tae' pale mi bisa, berarti tae' nalayak kupokada komi juru salama'ku. Coba perhatikan Bapak Ibu Saudara-saudara. Kalau Tuhan tidak turun dari salib ini, keselamatan sejati bukan sekedar lepas dari salib. Bukankah Alkitab mengajarkan kita? Bukankah Yesus mengajarkan kepada kita? Ketika kita menanggapi keselamatan di dalam Kristus, kita justru diajak untuk memikul salib tiap hari. Bukan ditadei, bukan dihilangkan, bukan ditolak. Bapak Ibu Saudara-saudara, kalau kita berpikir bahwa kebahagiaan hanya ada setelah kematian tubuh, mate ki' tamaupa', mate ki' tamasannang, maka akan semakin semberautlah hidup ini. Patonganna. Kalau kita menganggap bahwa nanti pi mati baru kita bahagia, kita tidak akan menemukan jalan kebahagiaan dan justru akan semakin semberautlah hidup ini. Oke. Firman Tuhan memang bilang, Bapak Ibu Saudara-saudara, di langit baru dan bumi baru tidak ada lagi air mata perkabungan, tidak ada lagi ratap tangis dan keluhan, semua orang akan sehat. Komi. Ontong pi kamarampasangku kalena kusorong lako kalemi, da narosso penaammi sia magiang. Artinya apa, Bapak Ibu Saudara-saudara? Silakan jalani hidup di bumi ini untuk mencapai kebahagiaan dan damai sejahtera-Ku menjadi jaminan. Ada empat, Bapak Ibu Saudara-saudara, ada empat kata yang dipakai orang Toraja untuk menyebut orang meninggal. Pertama, ia ke mane tassu' angin di pudukna disanga to makula'. Iya ke mangka didio' na dipamamma' do ranjang disanga to mamma'. To makula', to mamma'. Iya ke sementara dipalumpunni tu mai mintu' apanna, dipatama patti, dibalun dan seterusnya, disanga to memboko'. Pokokna apa ke sala le. Ma'penapa? Iya ke dipasadiami tu sukaran aluk, la dilamunmo disangamo batang rabu'. Jadi to makula', to mamma', to memboko', batang rabu'. Padahal satu orang mati. Matumbai Toraya na biasa ada makanan di samping peti, saba' nakua, to makula' ate, to mamma' ate. Kita yang pernah disanga batang rabu'. Bapak Ibu Saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus Kristus, coba perhatikan. Orang pertama mengutamakan keselamatan tubuh. Lessurankanni. Lessurankomi kalemi, ammi lessuran dukakan. Ia mengutamakan keselamatan tubuh, padahal tubuh ini pada akhirnya akan menjadi batang rabuk. Orang kedua, Bapak Ibu Saudara-saudara. Orang kedua ini juga tercatat sebagai penjahat yang karena kejahatannya maka hukuman salib dipandang setimpal untuk dia. Dan itu ia akui dengan terus terang dan tanpa malu. Tetapi perhatikan reaksinya dan cara ia menanggapi penderitaannya. Tae' raka kumua taku' lako Puang Matua. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, kesadaran akan hidupnya yang jahat mulai pulih dan beralih kepada kebaikan. Ia mulai menyadari diri dan penderitaannya di kayu salib mengubah pandangannya sehingga ia menjadi rendah hati. Ia menjadi rendah hati menerima hukuman dan perubahan dari hati yang jahat kepada hati yang baik semakin beranjak naik ke tingkat yang lebih mulia. Pengakuan, kilalaina', o Puang, ke tamakomi parentami. Ada bahasa bagus dari seorang teolog. Dia bilang begini, Bapak Ibu Saudara-saudara. Allah sanggup mengantar kita untuk berada di puncak. Allah sanggup membawa kita ke puncak. Tetapi karakter kitalah yang membuat kita bertahan berada di puncak. Nakua solaki to lolai, God bring us on the top, but character keep us at the top. Weh. Jago te to lolai e. Mane kuduka di bahasa Inggris to. Ke dipalembai tama kadangki to balusu. Kamaturu-turuannamora Puang, kamaturu-turuannamora Puang umbaki langngan inan madona, apa sorongan kaleri. Sorongan kaleri tu umpamarippiki bendan dao madona. Puang, kilalaina' ke saekomi lan kadatuammi. Hukuman salib mengubah pandangannya tentang hidup, dan di atas kayu salib itulah ia bertemu dengan Mesias yang di titik-titik terakhir hidupnya ia percayai. Napatongan kumua iamo Mesias, iamo Datu. Penderitaan mengubahnya untuk memilih merasakan kedamaian sejati, walau mungkin tinggal sangkepidian. Tinggal satu kali kedip. Tapi bukan persoalan sekejap, bukan persoalan sangkepidian, tetapi inilah kedamaian yang terdalam dalam relasi dengan Tuhan. Mengapa Alkitab menyebut berbahagia orang yang mati di dalam Tuhan? Bahagia itu yang dimaksudkan, Bapak Ibu Saudara-saudara, bukan setelah kematian. Bukan setelah kematian, tapi kebahagiaan sebelum mati. Meminta sebatas untuk diingat. Ia tidak menuntut banyak. Ia tidak minta diperlakukan istimewa. Ia hanya minta untuk diingat. Tetapi Yesus memberikan lebih daripada yang sekedar dia minta untuk diingat, yaitu keselamatan jiwa. Sehingga kematian tubuh, sehingga moi iate pa'kalean la mendadi batang rabuk, tae'mo naparallu. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya hari ini juga engkau, berkata kepadamu pada hari ini, sesungguhnya engkau ada bersama-sama dengan Aku di dalam Firdaus. Orang yang bertobat tidak hanya diberi pengampunan, tapi juga diberi tempat yang diperkenankan masuk ke dalamnya bagi orang-orang yang menerima Dia. Penghiburan terbesar. Penghiburan terbesar dan paling melegakan adalah kagarrisan dio mai kasalan. Penghiburan paling besar adalah pengampunan dosa. Kita mungkin hanya meminta sedikit kekuatan, baik napetara keluarga sidi' Puang, pamatoto'kan, tapi Tuhan memberikan kelimpahan dengan cara yang tidak terduga dan tidak terbatas. Pertobatan identik dengan memohon belas kasih Allah. Dan lako Ibu Debora sia lako Ibu Diaken Nita, sola mintu' to massiulu' sia rapu tallangna te to memboko. Matoto'komi lan kapatonganan sia tontongkomi makaritutu ma'kamaya lan pa'lakna Puang, anna Puang unnanta'komi unnappa' kasendean sonda kamaparrisanna te mammaran mata. Amin. Tinggalkan banyak kenangan dalam hidup kami. Melalui Engkau, Tuhan, mengajarkan kepada kami tentang bagaimana mengasihi dan mencintai. Rasanya sulit bagi kami untuk melepaskan-Mu, tetapi kami merelakan-Mu karena kami percaya Tuhan mengasihi-Mu. Tuhan telah menciptakan manusia segambar dengan Dia. Dalam diri manusia berdiam talenta dan karunia pemberian Tuhan yang memperlengkapi setiap insan manusia dalam menjalani kehidupan ini. Kendatipun dalam kekurangan dan keterbatasan dalam hidupnya, ia telah mempersembahkan yang indah bagi keluarga dan bagi banyak orang, terlebih bagi Tuhan. Kini ia telah pergi meninggalkan banyak kenangan, dan untuk semua yang Tuhan buat dan beri kepada dia yang sangat kami kasihi. Kami mensyukuri dan mengikhlaskan ia kembali kepada Sang Pemilik hidup. Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil, terpujilah nama Tuhan. Apara ma'din pasisarakna' dio mai masemi Puang, kaboro'ku. Katang diarang raka, katamang kale raka, tae' bang misa', tae' bang misa'. Raka, kamaparrisan raka, tae' mai, ma'palulangan inan mala'bi', katampakanna inang la rampoku, tama suruga banuanna Puang. Na iake moroi kapatonganangku, sia ke pusami tu lalangku, mentiro lakona Puang pela'bak, batta'mo belanna madioren, mintu' tengkaku Puangmo unnantai, ma'palulangan inan mala'bi', katampakanna inang la rampoku, tama suruga banuanna Puang kaparannuangku, dipomarampa'na lan limanna. Nabungka'mo tu Yerusalem baru, tondok Puang maindan mala'bi', mintu' tengkaku Puangmo unnantai, ma'palulangan inan mala'bi', katampakanna inang la rampoku, tama suruga banuanna Puang. Engkau ya Allah, ya Raja, atas segala pekerjaan dan kesetiaanmu atas hidup kami. Engkau yang memimpin kami untuk membaca dan merenungkan firman-Mu di dalam segala keterbatasan dan ketidakmampuan kami untuk memahami dengan sempurna apa yang Engkau kehendaki. Tetapi kami percaya bahwa pekerjaan Roh-Mu yang Kau nyatakan di dalam setiap hati kami akan memeteraikan firman-Mu dan membuat kami mengerti untuk melakukannya dalam kehidupan tiap hari. bahwa tubuh kami adalah milik-Mu sama seperti jiwa dan roh kami adalah punya-Mu. Dan segala sesuatu dalam kehidupan ini Engkau campur tangan di dalamnya dan Engkau mengaturkannya dengan sempurna untuk kami. Teguhkan kami, Tuhan, supaya memaknai kehidupan dan menapaki hidup kami di bumi ini. Kami senantiasa berada dalam persekutuan yang karib dengan Engkau karena iman kami, karena pengharapan dan kasih. Supaya jika Engkau juga memanggil kami kembali pulang kepada-Mu, kami tetap menikmati kebahagiaan yang sesungguhnya karena persekutuan itu. Kami bersyukur, Tuhan, untuk malam-malam penghiburan yang telah Engkau nyatakan melalui pemberitaan firman-Mu dan melalui ibadah kami saat kami berjumpa bersama untuk saling menguatkan dengan keluarga kekasih kami di sini. Kami percaya bahwa firman-Mu tidak akan berlalu. Engkau sendiri yang akan menaburkan, Engkau sendiri yang akan menanamkannya, supaya bertumbuh, berakar, dan berbuah-buah di dalam kehidupan kami, terlebih kepada keluarga terkasih di sini. Ke dalam tangan Tuhan kami berdoa, memohonkan belas kasih-Mu untuk Ibu Deborah, bersama dengan anak-anak dan cucu, bersama dengan segenap rumpun keluarga besar. Teguhkan mereka, Tuhan. Kuatkan mereka dalam pengharapan dan iman, supaya malam hari ini mereka sungguh tetap merasakan bahwa kasih setia Tuhan tidak terbatas di dalam segala keterbatasan mereka, bahwa cinta Tuhan tidak akan pernah berkesudahan, sekalipun napas kehidupan kami terbatas dan berkesudahan di bumi ini. Teguhkan mereka, Tuhan, supaya mereka kuat untuk melepaskan dan memakamkan orang yang mereka kasihi pada esok hari. Kami bersyukur bahwa semua keluarga dalam perjalanan dan dari berbagai tempat telah berkumpul, melewati perjalanan mereka masing-masing. Terima kasih untuk penyertaan-Mu, terima kasih untuk segala sesuatu yang Tuhan nyatakan bagi mereka. Teguhkan mereka semua sebagai satu keluarga besar untuk terus saling menopang, saling menguatkan, saling mendukung, supaya iman mereka, kasih mereka tetap berkobar di dalam kehidupan bersama, supaya mereka boleh menikmati sukacita ganti dukacita, supaya Engkau yang memampukan mereka untuk melepaskan kain kabung ini menjadi kain sukacita. Tuhan, kami percaya bahwa hidup yang terbatas ini dalam perkenan-Mu. Saat kami membangun kehidupan di dalam rancang bangun, dalam jerih juang kami untuk merasakan kebahagiaan, kami percaya bahwa Engkau tidak akan meninggalkan kami. Dan sekalipun kami juga merasakan pahit getirnya hidup ini, di balik semua gumul juang kami, kami juga tetap akan percaya bahwa di dalamnya pun Engkau ada bersama kami. Ibadah pemakaman esok hari. Pakai mereka, Tuhan, dan teguhkan iman percaya mereka untuk menjadi alat-Mu, untuk menjadi bagian dari kasih-Mu dinyatakan melalui pelayanan yang mereka akan kerjakan di dalam segala ketertundukan kepada-Mu, supaya segala sesuatu ini menjadi hormat bagi nama Tuhan. Kami percaya Ibu Deborah bersama dengan anak-anak dan rumpun keluarga adalah milik-Mu. Dan Engkau tidak akan pernah membiarkan mereka berada dalam dukacita yang berkepanjangan, tetapi Engkau menyediakan dengan Tuhan bahwa hidup yang silih berganti dalam suka dan duka adalah hidup yang di dalamnya Allah terus berkarya dengan sempurna di dalam ketidaksempurnaan kami. Tuhan, terima kasih untuk semua puji-pujian yang kami persembahkan bagi-Mu malam ini. Biarlah segala sesuatunya menjadi hormat dan kemuliaan bagi-Mu jua. Dan kami serahkan kehidupan sepanjang malam hari ini. Sekalipun kami dilingkupi oleh gelapnya dunia, kami percaya bahwa terang-Mu akan selalu mencerahkan hidup. Terang-Mu akan selalu mencerahkan pengharapan dan membangunkan semangat dan sukacita untuk terus meletakkan kehidupan kami dalam pengasihan Tuhan. Di dalam keterbatasan kami, tetapi di dalam pengharapan yang tidak putus-putusnya, kami meletakkan hidup kami, ya Allah. Selenggarakanlah seturut dengan kehendak-Mu. Saat kami juga memberikan persembahan sebagai bagian dari syukur dan sukacita kami untuk mendukung diakoni jemaat, kami percaya bahwa Engkau akan melayakkan hidup kami juga untuk menjadi bagian dari kehadiran-Mu di tengah-tengah keluarga dan di dalam segala bentuk pelayanan diakonia Jemaat Immanuel. Kami memberikan persembahan kami, lebih di atas semua itu kami memberikan hidup kami untuk Tuhan pakai dan untuk Tuhan arahkan, untuk Tuhan bentuk, untuk Tuhan hiasi sesuai dengan kehendak-Mu. Apa pun yang Tuhan mau nyatakan, nyatakanlah di dalam kehendak-Mu, karena kami percaya bahwa tidak ada satu pun pengaturan untuk kecelakaan kami, tetapi untuk damai sejahtera bagi kami. Terpujilah Engkau Bapa, kami berdoa, kami bersyafaat dan bersyukur di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Kaparannuan umpennoikomi mintu' kaparannuan sia kamarampasan tete dio kapatonganan, anna sakapua-puanna rannummi, belanna kamatotoranna Penaa Masallo'. Amin. Silakan duduk kembali. Terima kasih. Yang terkasih, demikian ibadah penghiburan pada malam hari ini, dan sekali lagi atas nama keluarga besar yang berduka di tempat ini, kami mengucapkan terima kasih banyak kepada ibu bapak sekalian yang sudah hadir untuk berbagi duka bersama dengan keluarga di tempat ini. Dan terima kasih buat pelayanan dari Kerohanian Kastor melalui Bapak Pendeta Sergius Sigaga, S.Th., yang sudah memberitakan firman buat kita semua. Terima kasih banyak atas kepercayaan kepada saya untuk menyampaikan ungkapan belasungkawa mewakili Himpunan Keluarga Solusi Bidang dan Ikatan Keluarga Lolai. Sehubungan dengan meninggalnya orang tua kekasih, almarhum Bapak Martin Sampe pada beberapa hari yang lalu. Yang terhormat Bapak Ibu Pendeta, para hamba Tuhan yang hadir pada malam hari ini, segenap majelis diaken Jemaat GEBS Ultra Immanuel di Kendari, yang terhormat Ketua Kastor dan jajarannya, serta segenap pengurus kerukunan-kerukunan, himpunan keluarga atau kelompok arisan yang sempat hadir pada malam hari ini, yang dikasihi Tuhan, segenap jemaat Tuhan dan hadirin sekalian. Shalom, selamat malam. Suatu kesempatan besar yang diberikan oleh Tuhan memenuhi firman Tuhan. Kalau boleh saya kutip dalam Pengkhotbah 7 ayat 2 dan ayat 4, berharga atau lebih bermanfaat kita ke rumah duka daripada ke rumah pesta. Dan orang-orang yang hadir di rumah duka adalah orang-orang yang berhikmat. Itu kata Tuhan. Oleh sebab itu, pada malam hari ini, saya ingin menyampaikan beberapa hal Sebagaimana diketahui, pada hari Kamis tanggal 24 Agustus 2023, pukul 3.30, almarhum Bapak yang kekasih, Bapak Martin Sampe, telah kembali ke pangkuan Bapa, Sang Pemilik kehidupan. Dan memberkati kita sekalian sampai selama-lamanya. Demikian yang dapat saya sampaikan. Lebih kurangnya, mohon maaf. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Selamat malam. Yang terhormat Bapak Pendeta dan Ibu Pendeta beserta Penatua Diaken Sultra Jemaat Immanuel Kendari. Yang saya hormati tokoh-tokoh atau orang-orang tua saya dalam lingkup kasiturusanna Sangtorayan yang sempat hadir pada malam hari ini. Yang terhormat Ketua Kastor beserta jajarannya, atau dari Toraja, dari Papua, dari Sulawesi Tengah yang sempat hadir pada malam hari ini. Pertama-tama saya mengajak kepada kita sekalian untuk senantiasa mengucap syukur kepada Tuhan karena atas berkat dan rahmat-Nya lah sehingga kita dimampukan untuk datang di pelataran duka ini untuk saling memberi penghiburan kepada keluarga, di mana beberapa hari yang lalu, tepatnya tanggal 24 Agustus, sekitar jam 3.30 subuh, orang tua kekasih kami, dengan hormat saya sebut namanya Bapak Martin Sampe, telah berpulang kepada rumah Bapa di sorga. Kepergian orang tua kekasih kita ini tentunya meninggalkan pesan yang sangat mendalam bagi seluruh keluarga yang bisa kami perbuat dan untuk meringankan beban kepada keluarga yang telah mengalami kedukaan. Kemudian saya perlu sampaikan khusus untuk kerukunan keluarga Kapala Pitu bahwa sesuai dengan kepengurusan pada bulan Agustus ini, kepengurusan kami sebenarnya sudah berakhir. Oleh karena itu, saya mengajak kepada seluruh keluarga dan orang-orang tua saya, barangkali kita sempatkan waktu untuk berkumpul dalam rangka membicarakan tentang kepengurusan yang baru. Karena terus terang itu yang saya inginkan sebenarnya. Sekali lagi kepada keluarga yang berduka, mewakili dua kerukunan, kami mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Barangkali ini yang anggota pertimbangan Kastor, anggota Dewan Pertimbangan Kastor berdiri di hadapan Bapak Ibu sekalian untuk mewakili segenap pengurus dan keluarga besar masyarakat Toraja Kendari sehubungan dengan peristiwa duka yang sama kita alami. Yang sama-sama kita hormati segenap hamba-hamba Tuhan, Bapak-bapak pendeta, Ibu pendeta, para majelis gereja, segenap orang-orang tua kami yang menyempatkan waktu hadir pada malam ini, sahabat-sahabat saya selaku pengurus Kastor, Bapak-bapak ketua wilayah, Bapak Ibu ketua-ketua kerukunan, ikatan keluarga, persekutuan dan kelompok arisan lingkup Kastor, dan ketua-ketua organisasi kemasyarakatan yang tidak lako kita mintu' masola nasang, to rampo tongkon untongkonni allo leko'na inde ambe', tu messarakmo lan mai tangnga-tangngata masola nasang. Bunga'na bungkarang-karangku kukua, salama' sitammu mali', siduppa kaboro' lan te inan iate. Moiraka nasisonda situka' atuagan katuoan tatingaro, tatingayo. Apa lako kita mintu' torro to ma'patongan kukua, maikomi masola nasang, natontong umpatendek pa'pudian kurre sumanga' langngan Puang To Tumampata, belanna tontong bangki' nabura' lindo masakkena, taurunganni rampo situntun sipakatana lan te inan iate. Bapak Ibu sidang perkabungan yang kami hormati, namun demikian, kematian tidak perlu kita risaukan, karena itu adalah alami. Sebab setiap yang hidup pasti akan mati. Apabila kematian itu sedang tertuju kepada masing-masing kita orang percaya, kita dapat memahami bahwa kematian bukanlah akhir dari segalanya. Justru kematian inilah merupakan pintu atau jalan untuk menuju ke keselamatan. Orang tua kita saat ini sedang menapaki jalan menuju untuk keselamatan. Sekalipun kita semua, khususnya keluarga, sungguh mencintai orang yang sama kita kasihi atau orang tua kita, namun kasih Allah lebih besar dari kasih yang kita nyatakan. Untuk itulah, saya mengajak kepada kita sekalian, khususnya kepada keluarga pemangku duka, mari kita ikhlaskan, kita relakan orang yang sama kita kasihi untuk kembali menghadap Sang Khaliknya. Sebagaimana khotbah Seragam GKP Sultra, kiranya orang yang sama kita kasihi kembali ke Yerusalem yang baru. Selanjutnya, apa yang dialami dan dirasakan oleh keluarga kekasih kita di tempat ini juga dialami dan dirasakan oleh keluarga besar masyarakat Toraja Kendari. Untuk itu, melalui kesempatan ini, izinkan saya, Tenmoto tu sangbuku duang buku kada kuparampo tama tangala malapita massola nasang, den mani buangan kadangku tang untorro inanna, kita bangmo papatui massola nasang, tabungkaran rokko alla'na padang, da natorro alla' lan agan katuoanta te attu-attu la dipatu lako. Na iake mangka marampai dako tu katongkonanta, tantu pantan la sule tingkolik lalanta, natontong sipanganduan misa' anna misa', dennopa narampo marampa', sule tang titolentek tang tiosso kambutu', sitammu anak ampota. Misalama', kusalama', tasalama' sola nasang. Sekian, shalom. Oleh salah satu pengurus Kastor pada, ya, wilayah 9. Di sini dulu, ya. Di sini, Pak, ya. Di tengah-tengah, ya. Ya, diucapkan terima kasih kepada keluarga yang sudah menyampaikan ungkapan bela sungkawa dan juga yang mewakili Kastor. Selanjutnya yang terakhir ada ucapan terima kasih mewakili keluarga akan disampaikan oleh Tumbulo-bulo te ma'koran pasioro pape te kamarintingan talan te ma'bo. Bongi totemo. Lako te attu sorong mali lako kami to ma'rapu tallang, napewakale pa inde katuoan sunga'. Berkata nai lako to unnambo batang-batang, aluk masero pindan usea, luntara makaraeng nara pakara pakara to kaubanan. Aluk dipaturun buntu dao mai tangngana langi', sangka' dipala'to kalku dao mai unga'na batara dua. Iamo aluk diposulo-sulo lalan, sangka' dipobia kalambanan lan sanganna Puang Yesu Kristus. Sa'buran Bapak Ibu Pendeta, Bapak Ibu Majelis Gereja, lako mintu' Bapak Ibu Pendeta Majelis Gereja, ke pira-pira denominasi gereja, tu ma'joren lan te kamasussan bongi totemo. Dame lako taruk bulayan na tondok lepongan bulan, siman lako lolo sumanikna tana matari allo. Tu nariatannon tama te lipu daenan sanda kasalle. Belanna naulang komi kamu suru'na lemba kalando lako tama te padang tiampa seleng. Angganna te mai kamu torro dipomatuanna, dipoindo'na, dipoambe'na, digente', dipobanu karurungan. Tu langngan pakkorokolondo tenden dao saungan. Tontong kombong kada misa' tama te lipu daenan sanda kasalle. Nenne' ungkutu bisara misa' bunganna tama te padang tiampa seleng. Sa'buran torro tomatuangku digente'. Pengurus indo' ambe', sa'buran pengurus kerukunan, himpunan, sia pira-pira kerukunan tu ma'joren lan te ma'bongi totemo. Pakapanna tabe' lako tu juriatan to sikambi' te mai. Lako kita bulo mapapa kasalle barinni kalando kaodi tama te lepongan tondok, ke mai to dipopayu-payuna tau buda, dipola'lan kalua'na to kamban. Nasali papan lako kita mintu' sangga bairi. Digente' to ma'parenta. Angganna lako mintu' tu limbong lan te ma'allo totemo, tasik umbone-bone lan te talampakan nani lempan wai mata sola tangi' tang marangan. Belanna naulang komi te mai ada'na mammarang mata, umperenden bulayanni komi te mai sangka'na kabotoan kulla'. Angganna naulang komi te mai rara makamban, umperenden bulayanni te mai bulo mapapa, untongkonni allo lebo'na dikkan te ambe'ki turu' tu to mamma' rode to matindo. Bendannae kami dio mai to ma'rapu tallang. Umbendanan indo'ku to balu digente' bali tedongna te ambe'ku. Sisola mintu' le'to barra'na. Umbendananna indo' ambe'ku le'to barra'na dikka' te to mate to mamma'mo. Sola kami mintu' to ma'rapu tallang. Taruk bulayanna bongsu na kianakan angga to pulu mopapa. Lan te ma'allo totemo tu napebata lembang dikka' nende ka'tuan sunga'. Belanna nabokorangkan dikka' te ambe' dikka' moro'i. La umpokada kada sama buku, kada maliki. Umpobuntu rannuki lan te a'gan, susi te a'gan la megang kami to ma'rapu tallang. Belanna nabokoran ambe' kikamoro'i. Sanda tumangi' banua nene'na silelean si'dan tongkonan to dolo lentenan panikuan. Sa'pek sang bure masakna, tina sang binte bure kandorena, naumban dore dokena Puang to tumampa rara'ta. Susi kangkona sio kalangkan nasimpang manuk-manukku. Dikkan te ambe'ki, untampe tondok lepongan bulan, untampe tondok kadadianna. Sisola rekka sangpulona naulang suruga lemba kalando tama te malipu dikare. Lambi'mo tanda alluna, nadete'mo tinaran to tumampa rara'ta. Ka'tuanni dipudukna sisara garinting naparibatang. Digente' Amerika. Bendanan kami mintu' to ma'rapu tallang. La umpokada kada buntu rannungki lako kita mintu' sangga bairi. Bunga'-bunga'na sisola buntu rannungki lempan kaparannuan lako kami kita mintu' massola nasang pakapanna tama komboro' sallo'na Puang Matua. Digente' Gereja Protestan Immanuel Kendari. Lako kamu tu singko' passanan tongko lako tondon to mataummi situru' aluk masero pinda sangka' mabase bana. Tu tau mengkata'ka komi, tau mengkabu'u komi. Umpati tale ambon ni dekara mangana sangka' aluk masero pindan kadanna Puang Matua. To kumua kisanda tonganni tu ma'rapu tallang lako kamu kombongan sallo'na Puang Matua, Jemaat Immanuel Kendari. Bapak Ibu Pendeta, Bapak Ibu Majelis Gereja, mulai tangngana belanna te tomatuangki, belanna nadete' rambu-rambu batang kale. Rampo umpengkapa' pakatana, umpamanda' buntu rannungki kami to ma'rapu tallang, tu napebata lembang kamasussan, ullendu'i kadanna Puang Matua. Kikuami pole kan to ma'rapu tallang lako kamu kumua sallona Puang Matua kumua, kurre sumanga' buda. Kennopa na Puang tontong umbengkomi kamatotoran lako batang dikalemi situru' passanan tengko, ullembanganni te mai aluk masero pindan, sangka' mabase bana. Itorepa kikua kurre sumanga' la'binna tama kumua sallona Puang Matua, Jemaat Immanuel Kendari. Ma'penduanna. Kurre sumanga' buda kiparampo mali' lako kamu torro tomatuangki. Ditente dipombena, dipoindona. Tu tiampoian tama te padang tiampa sele, belanna rulangkomi kamu lemba kalando. Sisola reka sangpulomi taruni ditagi-tagiran jami Puang to tumampa radai. Bendankomi tu dipombena tama te lepongan tondok. Bendankomi tu kipoindona tama te malipu ditare. Ungkombong kada misa'. Ungkutu bisara misa' buanna lako kasalle barinni kalando kaodi matangnga siloro taru bulaenna tondok lepongan bulan loro sumanikna tana matari allo tama te lepongan tondok. Sa'buran kipoambe'na kipoindo'na. La sa'buran pengurus-pengurus himpunan, sepira-pira himpunan tungkasanganna. Kita lepa kikua kami kipoindo'na kipoambe'na. Tamengkataka komi tamengkamoyo komi sae lako ma'allo totemo. Belanna a'gan ullambi' kami to ma'rapu tallang. Kurre sumanga' lako kamu kipoindo'na, kipoambe'na. Sitorona to kumua kaananna dikka' sisara kami di pudukna rinding napada ba'tang tu tomatuangki. Bombai tang rapa'muki lan te tondok. Kombai tang matindo'ki lan te kamammaranta sola nasang belanna kamateanna dikka' te ambe'ki. Apa kikua lako kita mintu' sangkaberi la'binna lako te ma'parenta kumua, iate ianna te kamu-kamu manarang umpasipatu tana'i pande umpasiborong-boronganni sae lako allo totemo susi te a'gan lai marassan dipatu. Dikuami pole ma'kada kami mintu' to ma'rapu tallang kumua, lan tu a'gan kitingo lan te allo totemo, buda dikka' ketang palemburangki, lempan dikka' ketang bubulangki. Talanna buangan kada, ajona te mita duan uai lassirka siapira-pira a'gan. Mintu'na to kikua, tang kianggei dikka'na, tang kitungkanan, belanna lindo susinna te mai ponno katang palambiran, lempan katang mopuran. Na mintu' te mai bantuanta kita mintu' sangkaberi, la pa'tangngaran, la tenaga, la buangan kada, sapira-pira ulunna te mai kirasakan lako kami sola nasang kikua, Puang mora datang langi' umpalimpang kamoro lako kita, sitende tu mangka disorongan lako kami, lan te a'gan ullambi' kallan kamasussan. Ito lepa kikua kurre sumanga' lako kita mintu' sangka mairi. Tae' ki kupasela rinding, kupaleko manangnga banua. Sirira kamarampasan, situru' passakkena Puang, to tumampa tara'ta. Ulunna. Bandar. Kepala kerbau. Siapa yang tawar? 100, satu kali. 300 dari dalam rumah. Dua kali. 300, tiga kali. Bungkus, kembali. Ya, dikembalikan. Ya, 100. Satu kali. 100 satu kali. Berapa? 500. Dua kali. 500. Tiga kali. Bagaimana? Bungkus. Dikembalikan. Ya, dikembalikan. Ya, 100. Ya, tulis. Ya, minta tolong tulis. Ya. Berapa? 200. Satu kali. 200 satu kali. 200 dua kali. Tae'mo. Pemandu-mandui. 200 dua kali. 200. Tae'mo. 500 tiga kali. Bagaimana? Fokus. Dikembalikan. Iya, dari negara. Harga dasar tadi 100. Satu kali. Dua tadi. Bagaimana? 200? 200 dua kali. 200 dua kali. Tae'mo. 200 tiga kali. Bungkus. Bungkus. Baik, jemaat keluarga dan sidang penghiburan dikasihi Tuhan, mari kita berdoa. Bapa di surga, kami mengucap syukur lawatan Tuhan telah dinyatakan di tengah-tengah keluarga yang berduka di tempat ini, baik melalui kehadiran, penyembahan, pemberitaan firman-Mu, dan semua yang kami lakukan di pelataran duka ini. Kiranya menjadi puji-pujian hormat bagi Tuhan dan menjadi cara Tuhan untuk terus menuntun, menghiburkan, menguatkan keluarga. Di tengah-tengah duka cita ini pun, berkat pemeliharaan Tuhan terus dinyatakan melalui makanan minuman yang telah disiapkan oleh keluarga. Biarlah kami akan menikmatinya dan kami memperoleh kekuatan, kesehatan, bahkan kesegaran yang baru. Dan sesaat nanti, jikalau kami berpisah satu sama lain, Tuhanlah yang akan menuntun jalan langkah kami, ditimpakan dengan penuh selamat. Terima kasih sudah nonton video ini. Bantu like dan share videonya ya. Yang belum subscribe channelnya, ayo di-subscribe dan tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari SSC. Karena subscribe itu gratis.